Czy kiedyś spodziewalibyśmy się tego, że sprzęty smart home będą w Biedronkach? Nie bardzo, ale świat się zmienia i to właśnie w Biedronce możemy znaleźć kilka całkiem fajnych sprzętów, które teraz wychodzą od firmy Melink, a my dzisiaj wszystkie je Wam pokażemy i zrecenzujemy. Zapraszam. Od 5 listopada w sklepach Biedronka znajdziemy tak naprawdę cały taki podstawowy zestaw smart home'owy, czyli dobry, żeby zacząć. Co znajdziecie? Inteligentną kamerkę 360 stopni, pasek LEDowy, inteligentną listwę zasilającą, gniazdko oraz żarówkę RGB. Wszystko działające pod aplikacją Melink, czyli mamy do tego dedykowaną aplikację, ale do tego za chwilę przejdę. A teraz zobaczmy po kolei, jakie są te sprzęty. Zacznijmy od inteligentnej żarówki Melinka. To jest żarówka RGB z opcją sterowania zakresem barwy, czyli możemy sterować zarówno barwą ciepłą, jak i zimną. To nam daje tak naprawdę pełne spektrum. 16 milionów kolorów, jej moc to jest 9 W. Daje to nam 800 lumenów, więc tak naprawdę większość pomieszczeń powinna spokojnie być doświetlona. Gwint E27, czyli możecie ją wkręcić tak naprawdę praktycznie wszędzie, bo to jest najpopularniejszy gwint w Polsce. Żarówką sterujemy za pomocą aplikacji Melink i tam możemy sobie ustawiać harmonogramy, sceny, tak naprawdę zrobić z nią wszystko to, co chcemy. Żarówka może na przykład wieczorem, kiedy kładziemy się spać, świecić barwą ciepłą, może zrobić romantyczny nastrój, albo na przykład rano chcemy, żeby się coraz mocniej rozświetlała, żeby nas budziła. Wszystko to damy radę z nią zrobić. Poza tym jest opcja sterowania głosowego, bo podepniemy ją zarówno do asystenta Google, jak i Alexy. Możemy też ją wykorzystać w shortcutach Siri. I sama żarówka będzie kosztowała 49,99 w Biedronce, więc całkiem rozsądna cena za taki sprzęt. Kolejny sprzęt to jest Wi-Fi Smart Socket, czyli inteligentna wtyczka. Dzięki niej jesteśmy w stanie tak naprawdę usmartnić wszystko to, co nie jest smart. Jeżeli macie stary oczyszczacz, stary nawilżacz, gramofon, różnego rodzaju sprzęty, którymi chcielibyście sterować zdalnie za pomocą Wi-Fi, to dzięki takiemu produktowi jesteście w stanie to zrobić. Jego maksymalne obciążenie to jest 10 A. I zobaczmy, jak wygląda. To jest wtyczka francuska, czyli powinna pasować spokojnie do wszystkich naszych polskich produktów. To jest istotne, bo czasami możecie kupić inteligentną wtyczkę i okazuje się, że jest chińska i potrzebujecie do niej jeszcze przejściówki. Tutaj tego problemu nie ma. Mamy też zresztą bolec z tej strony, więc jest pełne uziemienie. Super. Wtyczką również sterujemy za pomocą aplikacji Melinka. Tam możemy ją włączać, wyłączać i też możemy robić harmonogramy, czyli na przykład ustalić, że codziennie o 6 rano się włącza i na przykład to włącza nasz ekspres. Poza tym wtyczką możemy również sterować za pomocą asystentów głosowych, czyli mamy tutaj, tak jak wcześniej, Google'a, Alexa i shortcuty Siri, a samo gniazdko, z tego co wiem, kosztuje 49,99 teraz w Biedronkach. Teraz czas na smart listwę i tutaj taka ciekawostka, to jest moja pierwsza smart listwa, nie wiem jakim cudem, ale w życiu jej nie testowałem tego typu sprzętu, więc dzięki Melink za to, że mi daliście i mogłem w końcu zobaczyć, na czym to polega. Otwórzmy ją od razu, zobaczmy. No tak, wygląda solidnie, więc patrząc tutaj trochę na jej budowę. Mamy 4 złącza USB i to jest coś, co lubię, bo ja mam naprawdę już sporo kabli USB, a wtyczek to może z 5% z tego wszystkiego. I dzięki temu jestem w stanie tak naprawdę tutaj widzę podpiąć 7 sprzętów. To jest spory plus. No i mamy 3 gniazda francuskie, czyli na nasze normalne sprzęty, więc tak naprawdę sporo możemy tutaj podłączyć. Widzę, że tutaj mamy przycisk Power, czyli dzięki niemu jesteśmy w stanie dać zasilanie bądź nie na całą listwę. Maksymalne natężenie całej listwy to jest 4,2 A, przy czym maksymalne obciążenie jednego gniazda to jest 2,1, dzięki czemu jesteśmy w stanie szybciej na przykład naładować naszego smartfona. Nie będzie to co prawda fast charge czy innego typu technologie, które jeszcze możemy zrobić, ale też nie będzie jakoś wybitnie wolne, więc to jest duży plus, bo z tego co wiem, w większości takich inteligentnych listew, takich osiągów nie dostaniemy. Kolejna fajna rzecz, jesteśmy w stanie sterować każdym gniazdem osobno, albo możemy je sobie pogrupować. Czyli na przykład jeżeli sobie stwierdzimy, że chcemy włączać naraz te dwa,
aplikacja Melink nam na to pozwoli. Możemy włączyć wszystkie, możemy stwierdzić, że chcemy każdy z osobna. Tutaj mamy pełną dowolność, więc tak naprawdę jesteśmy w stanie zautomatyzować za pomocą jednego produktu aż 7 różnych sprzętów. No i poza tym mamy sterowanie głosowe, tak samo jak w poprzednich sprzętach, o których opowiadałem, no i sterowanie za pomocą aplikacji Melink. Tego, czego żałuję w moim mieszkaniu, jest to, że zacząłem się interesować automatyką domową tuż po tym, jak zostały położone wszystkie paski LEDowe w całym moim mieszkaniu. Zrywać trochę słabo, aczkolwiek chciałbym się pobawić RGB. Może dzięki temu paskowi LEDowemu zmienię zdanie. Zobaczymy. Czyli sprawdzamy pasek LEDowy Melinka. Na początek to, co od razu widać, to jest 5 metrów i to jest duża zaleta, bo przeważnie paski LEDowe mają 1 albo 2 metry startowe i potem trzeba je dokupować. Tutaj mamy od razu na start 5 metrów tego paska. Pasek jest RGB i tutaj też mamy sterowanie zakresem temperatury, czyli barwą ciepłą i zimną, co tak nam naprawdę daje taką samą ilość kolorów, tam 16 milionów kolorów jak przy żarówce. Całkiem sporo, możemy sobie rozjaśniać, możemy sobie zmieniać barwę. Zobaczmy teraz, jak wygląda. W zestawie znajdziemy zasilacz. Tutaj plus zasilacz ma specjalny przycisk, dzięki któremu jesteśmy w stanie włączyć i wyłączyć LEDy. Nie wiem, czy bym tego używał, ale fajnie, że jest, to na pewno. I mamy z możliwością podpięcia do gniazdka. Tutaj widzę, że mamy miejsce na podpięcie samego paska. A tak wygląda szpula z paskiem. 5 metrów, on wygląda dość solidnie. Tutaj mamy tak naprawdę 300 diod, 100 RGB i 200 CCT, 100 na barwę zimną i 100 na barwę ciepłą, wykonany w SMD 5050. Jasność tego paska to jest 1700 lumenów, więc możecie sobie porządnie doświetlić pomieszczenie, w którym go położycie. I tak naprawdę możemy z nim porobić cuda, jeżeli tylko chcemy. Bo możemy z nim sobie porobić harmonogramy, możemy z nim porobić sceny. Te paski bardzo fajnie właśnie wyglądają, jeżeli sobie położymy na przykład je na suficie i zrobimy sobie scenę romantyczną albo scenę do pracy i on odpowiednimi kolorami będzie po prostu odpowiadał pod to, co aktualnie chcemy. Ja bardzo lubię tego typu rozwiązania i zabawa światłem w inteligentnym domu to naprawdę bardzo, bardzo fajna zabawa. Możemy sterować nim za pomocą aplikacji Melinka, tak jak wszystkimi sprzętami tego producenta. I tutaj też mamy sterowanie głosowe, czyli asystent Google i Alexa są tutaj dostępne. W biedronkach znajdziemy również kamerę Melink. Kamera Melink to jest kamera 360 stopni, czyli to jest taka, która się obraca i możecie dzięki temu mieć podgląd praktycznie całego pomieszczenia. To nie jest pełne 360 stopni, bo to jest dokładnie 345 stopni na boki i 90 stopni góra-dół. Otwórzmy opakowanie i zobaczmy, jak ona wygląda. Tak wygląda sama kamera. Tak jak Wam wspominałem, jest obrotowa, więc na boki jest w stanie się przesuwać o 345 stopni. Góra-dół mamy 90 stopni. I tutaj ważny element, mamy slot na kartę SD, po to, żeby nagrywać nasze filmy lokalnie albo na jakiś serwer lokalny. Dzięki temu nie musimy wykorzystywać chmury w Chinach czy w Rosji do przetrzymywania tych plików, a z niektórymi kamerami tak jest. Zobaczmy, co się jeszcze znajduje w opakowaniu. Mamy zasilacz, mikro USB i małe wkręty, żeby móc zamontować kamerę np. do ściany albo do sufitu. Kamera posiada tak naprawdę wszystkie podstawowe funkcje, jakie byśmy oczekiwali od kamery wewnętrznej domowej bezpieczeństwa. Czyli mamy tutaj nagrywanie plików lokalne, OK. Mamy rozpoznawanie twarzy, mamy komunikację dwukierunkową, czyli jest tutaj mikrofon i głośnik, dzięki któremu możemy się porozmawiać za pomocą kamery. Na przykład możemy powiedzieć coś do dziecka, które jest w pokoju, patrząc, co on aktualnie robi. Poza tym kamerka dobrze działa też w ciemnościach. W momencie, kiedy kompletnie zapadną egipskie ciemności, no to ona przełącza się w tryb nocny dzięki diodzie IR i dzięki temu jest w stanie po prostu widzieć wszystko to, co jest, tylko w czerni i bieli.
Więc co do funkcji, nie ma się do czego przyczepić. Wszystko to, czego byśmy oczekiwali od kamery, znajdziemy tutaj w tym modelu Melinka. Aplikacją do sterowania wszystkimi produktami jest Melink. To wszystko jest ekosystem TUI, więc tak naprawdę możecie je dodać również do swoich istniejących ekosystemów, na przykład w Home Assistancie. Ale jeżeli jesteście początkującymi użytkownikami i chcecie mieć prostą aplikację do sterowania, no to po prostu dostajecie ją w zestawie. Teraz widzicie to, co ja na ekranie, więc możemy sobie przejść przez to, co każdy z tych produktów nam oferuje. Mamy taśmę, jak wspominałem, możemy sobie sterować jej barwą, możemy sterować siłą. Później mamy kolor, czyli możemy sobie ustawić dowolny kolor, jaki chcemy. No i następnie mamy te fajniejsze rzeczy, bym powiedział, czyli mamy sceny, tak żeby taśma pasowała do naszego nastroju, czy to jest tryb nocny, tryb czytania albo tryb pracy. Wtedy ona automatycznie dostosowuje jasność i barwę do danej sceny. No i mamy jeszcze opcję muzyki, czyli w tym momencie jakby leciała jakaś piosenka, to taśma będzie do niej współgrać. Kolejny fajny feature. Następny produkt, czyli gniazdko Melinka. Gniazdko no to możemy zdalnie włączyć i wyłączyć. Poza tym mamy harmonogramy, czyli możemy sobie ustawić, że ma się ono włączać albo wyłączać o danych godzinach i możemy na przykład dostawać powiadomienie o tym lub nie. Kolejna rzecz to timery, czyli że mamy na przykład wyłączyć je za 5 minut, bo wychodzimy, albo 5 godzin. I coś, o czym sobie zapomniałem wspomnieć, więc dodaję teraz, licznik energii. Bo mamy również możliwość liczenia energii, która jest wykorzystywana przez to gniazdko, więc kolejny fajny feature, o którym warto pamiętać. Następna rzecz to jest sama kamera 360. Teraz widzicie to samo co kamera, no i te funkcje, o których Wam opowiadałem, czyli możliwość rozmowy dwukierunkowej, zdalnego sterowania kamerką, uruchomienia alarmu, tu już nawet pojawiło się, że ona wychwyciła jakiś ruch, bo ja nią poruszyłem. I na sam koniec smart listwa. Tutaj plus jest taki, że mamy jakby wygląd tej listwy i też możemy zdalnie sobie sterować albo gniazdami USB, albo konkretnym gniazdem tutaj. I też mamy tę opcję harmonogramowania i odliczania. Więc aplikacja wygodna, wszystko jak na dłoni, co jest dla mnie sporym plusem. Cieszę się, że sprzęty smart home trafiają do sieci typu Biedronka. Dzięki temu coraz więcej osób jest w stanie zobaczyć, że smart home jest również dla nich i tak naprawdę nie jakimś wielkim kosztem są w stanie sobie właśnie zautomatyzować różne stare urządzenia, zrobić monitoring w domu czy zautomatyzować oświetlenie. Wszystkie te sprzęty dostaniecie również na sklepie Verstore, gdzie jest sklep Melinku oraz w Biedronkach od 5 listopada. W trakcie filmu pokazywaliśmy Wam ceny. Ja osobiście polecam każdy z nich, pobawiłem się nimi, potestowałem je i powiem szczerze, że są po prostu dobrymi sprzętami. Nie mam do czego się przyczepić i gorąco je polecam. Więc mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału, lajkowania filmów i do zobaczenia.